En los últimos días, el departamento de Sonsonate ha presentado muchas lluvias, con intensidades de leves a fuertes. Diferentes municipios del departamento se han visto afectados ante la llegada de la temporada lluviosa, ya que esta ha provocado inundaciones y pérdidas materiales para muchas familias. En municipios como San Julián, Armenia, Cuisnahuat e Izhuatán, las tormentas no han afectado mucho a la población. El municipio de Acajutla ha sido uno de los más afectados del departamento, ya que al pertenecer a la zona costera del país, la alerta roja se activó hace unos días en dicho municipio, provocando inundaciones en los hogares de muchas familias, llegando al punto de obligarlas a abandonar sus viviendas a altas horas de la noche. La alcaldía de Sonsonate, dirigida por el alcalde municipal Rafael Arévalo, en conjunto con la alcaldía municipal de Acajutla, presidida por el alcalde Benjamín Hernández, evacuaron a varias familias para que se resguardaran en un lugar seguro donde no corrieran riesgo alguno. La municipalidad de Acajutla también habilitó un centro de acopio para que los habitantes del municipio pudieran donar víveres, calzado, ropa, sábanas e incluso medicamento para las familias que se vieron afectados por las inundaciones en sus hogares y que se encontraban en un albergue. Por su parte, el gobernador de Sonsonate, Emerson Campos, y el vicegobernador Eliuser Bando, en conjunto con Protección Civil, han elaborado un plan y ya está listo para ponerlo en marcha ante cualquier emergencia que se presente a causa de las lluvias. Para STV Noticias y Sonsonate TV, Lisbeth Torres.